hesabını kendim göreceğim. Fırtına istiyorum, boşanmak istiyorum. Şerife, onun da kucağı boş kalsın istiyorum. Haydi. Belki de içine düştüğümüz en büyük yanılgı Bana ne yaparsan yap. Bu oyunu benim kazandığımı sen de çok iyi biliyorsun. Sen zaten ölüsün. Ben olayların daha kötü olmasını engellemek için sustum. Ölü balıklara ne yaparlar biliyorsun değil mi? Bizim hikayemiz başlamadan bitti. Sen bundan sonra düşmanımsın Oruç Reis. bazı insanlar hiçbir yere yerleşememek için vardır. Ya da varlıkları ancak hiçbir yere ait olmayan